Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate to essoe. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso, mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama surga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungka, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lo melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lo melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokkoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso, mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad akkatellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali. Karena Nabi mengatakan, "Salasa marrat." Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pammulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Nah, langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, genna tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso, mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad akkatellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali. Karena Nabi mengatakan, "Salasa marrat." Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Nggih. Iyako de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum maghfurlah. Apa kata beliau? Syahadat pammulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak Bu. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya, pennoe osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kan. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Makkeda Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokkoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso, mate wenniki. Makkeda, "Wai, malampe ladde, Ustaz." Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? "Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini?" Aga naseng neraka? "Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar." Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali. Karena Nabi mengatakan, "Salasa marrat." Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Nggih. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pammulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, Ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoe osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kan. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana demi metto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokkoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Nggih. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pammulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lamari. Cerai aga napake? Iya, pennoe osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kan. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokkoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso, mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Nggih. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, ya ko meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta, okko Singapura lo melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang relakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabaca cica ko essoi, ijamingi ko mate itu essoi. Iya ko tabaca cica ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabaca ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko demo patapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, ya ko meloki irenreng okko Nabitta tama surga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang relakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoe osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga nasa Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabaca umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mette bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum maghfurlah. Apa kata beliau? Syahadat pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang relakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana demi metto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum maghfurlah. Apa kata beliau? Syahadat pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang relakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lemari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabaca umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yako meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum maghfurlah. Apa kata beliau? Syahadat pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne, mallosiang, okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang relakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai umma'mu Muhammad katellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki Allahumma ajirni minan nar, e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki Allahumma dakhilni minan nar, e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pamulang, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, ya ko meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomor serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri naraka. Makkeda kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar." E Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Nggih. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, Baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iyami keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali. Karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkeda kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar." E Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Nggih. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pammulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Iya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lemari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iyami keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingngi ko mate to essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa riro ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum maghfurlah. Apa kata beliau? Syahadat pammulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak, Bu. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu. Pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang manre lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru. Ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntu Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabi, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingngi ko mate to essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narakko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, hukumi merong kan. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka pakeatta, Ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wallituna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappului na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingi ko mate itu essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai ummakmu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," eh Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," eh Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, hukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntu Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate to essoi. Iya ko tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokkoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai umma'mu Muhammad akkatellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali. Karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, ya ko meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak. Karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narakko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, hukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntu Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pasurui Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, "Iya kongke Haji Fathuddin alena musuro pasuruka." Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate to essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokkoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali. Karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka 7? Karena 7 itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka 7 di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka 7 ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka 7 ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah 7, tambah 7 lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka 7, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pasurui Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya kongke Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabi, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka 7 di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka 7 ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka 7 ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah 7, tambah 7 lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka 7, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Barru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pasurui Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga nasa Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya kongke Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai cicak ko essoi, ijamingngi ko mate to essoe. Iyako tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai ummakmu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko demo patapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kayaknya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama surga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka 7 ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan 7. Maka umur 40 ditambah 7, tambah 7 lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka 7, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iyami keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pasurui Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukkai pawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Saba memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasurui Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google. Ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabaca cicak ko essoi, ijamingi ko mate itu essoi. Iya ko tabaca cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Enroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabaca ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Iya ko demo patapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, iya ko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Iya ko makkedaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkeda kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum maghfurlah. Apa kata beliau? Syahadat pammulang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, iya ko meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomor serinna, Tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiya, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka 7 ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan 7. Maka umur 40 ditambah 7, tambah 7 lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka 7, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pesae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu. Pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru. Hukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pasurui Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga nasa Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya kongke Haji Fathuddin alena musuro pasuru. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, lau sappuru ina mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabi, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabaca cica ko essoi, dijamingi ko mate to essoi. Iya ko tabaca cica ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Enroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabaca ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko demo patapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," eh, Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," eh, Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Syahadat pamulang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tapaul. Caranya kongka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng kongka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka 7 ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan 7. Maka umur 40 ditambah 7, tambah 7 lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka 7, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kae. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntu Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pasurui Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga nasa gurutta Kaji Fathuddin almarhum. Iya tu gurutta Kaji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Saba memang wasiatna makkeda, iya kongke Ji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabi, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabaca cicak ko essoi, ijamingi ko mate to essoi. Iya ko tabaca cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabaca ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali. Karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Ya ko makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," eh Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," eh Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, ya ko meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya kongka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomor serinna, tappa narakko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng kongka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah 7, tambah 7 lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka 7, ini bahaya kalau orang bungka, Pak Bu. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lamari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, "Iya kongke ji Patahudding alena musuro pasuruka." Dan alena pasuru gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate to essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso, mate wenniki. Makkeda, "Wae malampe ladde, Ustaz." Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? "Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini?" Aga naseng neraka? "Iyako nabacai ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar." Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui. De nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka 7, ini bahaya kalau orang bungka, Pak, Bu. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, la usappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isana. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabi, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungka, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magala e mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Nah, langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lemari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate tu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso, mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah wali Allah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate to essoe. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso, mate wenniki. Makkeda, "Wai, malampe ladde, Ustaz." Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? "Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini?" Aga naseng neraka? "Iyako nabacai ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar." Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomoro serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lo melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lo melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cere kristal dijejer di lemari. Cere aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani. Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate itu essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso, mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomor serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi yako de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kae. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabitta, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate to essoi. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso, mate wenniki. Makkeda, "Wai, malampe ladde, Ustaz." Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? "Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini?" Aga naseng neraka? "Iyako nabacai ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar." Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala, iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Makanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum maghfurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomor serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya, hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apa lagi? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabi, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iyako tabacai ciceng ko essoi, ijamingngi ko mate to essoe. Iyako tabacai ciceng ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de tamate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangngi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iyako nabacai umma'mu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kayaknya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomor serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi, ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak, Bu. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die tu narekko balanca. Ya, kalau bukan kita yang merasa cukup, de nengka. Makkedaki ko engka gajinna lakkaikku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaitta, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ko Juppandang lao melli daster. Yako 20 juta ko Surabaya melli gincung. Yako 50 juta ko Singapura lao melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang re lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya, pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolong siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru, ukumi merong kai. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka paketta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu dengan Pak Camat, malu ka pakai ketemu dengan Pak Bupati. Hendaknya kita lebih malu pakai berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda gurutta, iya ko engka pakeammu masiri ko pake lo jokka, mestinya lebih masiri ko pake siruntuk Puang Allah Ta'ala. Karena adabmu di hadapan Allah itu tidak boleh hilang. Makanya lo ulama-ulama tasawuf itu agak berat, Pak. Saya tidak bertasawuf, saya hanya mengambil ilmunya gurutta, beberapa berkahnya saya ambil. Karena tasawuf itu berat. Banyak ulama kita di Mangkoso, banyak ulama kita di Berru ini. Berru ini tidak kehabisan ulama sepuh. Kalau di Jawa disebut dengan ulama langitan. Barakka'na gurutta masih ada. Beliau adalah waliullah dan dia bukan wali sembarang. Jarang ulama yang dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Itu hanya Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang terbukti. Saya tahu beliau karena Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara pesuruh Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya tanya ketika masih sekolah di pondok, "Pak Kiai, aga keistimewaanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle?" Saya banyak baca kisahnya, karamahnya beliau. Aga naseng Gurutta Kiai Haji Fathuddin almarhum. Iyatu Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, walli tuna. Nasaba iya minengka wettunna wampea, pura upalenna upasuru, ubukka ipawalungnge, hanya kapas isinya, deni gaga taunna. Sebab memang wasiatna makkeda, iya ko engka Haji Fathuddin alena musuro pasuruka. Dan alena pasuru Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, lau sappurui na mappammula ulunna lettu tengngana de memetto gaga isanna. Itu kesaksian langsung beliau. Doanya pendek. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apa lagi? Hah? Itu sayyidul istighfar. Ketik Google, tanya Ustaz Google, ketik sayyidul istighfar, itu akan muncul. Inilah doa yang membuat iblis menangis. Maka Nabi, tidak ada nabi yang dikasih doa dan tidak ada umat yang terdahulu dikasih doa seperti ini. Yang ketika engkau membaca satu kali, maka Allah menjamin engkau surga. Iya ko tabacai cicak ko essoi, ijamingngi ko mate to essoi. Iya ko tabacai cicak ko wenni, kemudian kita meninggal di malam hari, maka Allah menjamin ahli surga. Kenroki melo mate ko de nokoro. Engka ga yonroi mate lianna. Ko de ta mate esso mate wenniki. Makkeda wae malampe ladde, Ustaz. Kalau panjang, Nabitta wettunna maccenne okki lalenna naraka, jokka melihat keadaan di neraka. Nabi itu sampai termenung, kemudian dia kembali tanya neraka. Aga napodangi neraka? Wahai neraka, apa yang mestinya dibaca umatku supaya tidak masuk ke tempat ini? Aga naseng neraka? Iya ko nabacai ummamu Muhammad ketellu, saya tutup pintuku. Allahumma ajirni minan nar. Ini hadis sahih. Yakko de mopa tapala iya mate bawanni. Ini penting. Saya kasih modal yang paling singkat masuk surga ini. Jadi, yakko meloki tutui pintunna neraka, cukup membaca, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Tiga kali, karena Nabi mengatakan salasa marrat. Itu neraka tutui pintunna. Sehingga kita tidak masuk. Jadi, magampang. Ini jalan pintas ini. Tapi hati-hati ki, salah baca kamaki. Yako makkadaki, "Allahumma ajirni minan nar," e Puang, tapabelaika pole ri neraka. Makkada kamaki, "Allahumma dakhilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Cedde bawang lessena tu. Kanya bahasa Arab ini hati-hati. Iya. Iya, ko de tulle iyaro, ada satu doa. Makkeda to matoa rero ulama kita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum Ghafurlah. Apa kata beliau? Sahada pamulang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalimat ini pendek, tapi inilah kata Nabi, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka saya yang akan menggandeng tangannya untuk menariknya ke dalam surga. Jadi, yako meloki irenreng okko Nabitta tama suruga, maka baca doa ini tiga kali atau tujuh kali. Saya pribadi baca tujuh kali, mengambil yang lebih banyak, karena ternyata memang ada dua hadis, dan ini hadis sahih. Rasulullah mengatakan di lain waktu tiga kali, dan Rasulullah di lain waktu mengatakan tujuh kali. Tapi saya pribadi mengambil yang tujuh kali. Kenapa angka tujuh? Karena tujuh itu istimewa. Tawaf itu tujuh putaran, sa'i juga demikian. Sujud tujuh anggota tubuh. Salat itu 17 rakaat, ada angka tujuh di dalamnya. Langit dan tanah ini juga tujuh lapis. Makanya kadang orang tidak tahu angka tujuh ini. Makanya tomatoatta riolo matanre pahang, matanre sennuangenna. Yasengnge sennuangeng tafaul. Caranya ko engka dina nomornya 77. Ya nengka dina itu 77 nomor serinna, tappa narekko ota, nappa nataro ko dompe'na. Aga naseng, indo dui, de nacappu diku naseng ko engka muiye, manessa memang. Orang tua dulu begitu. Ini. Kenapa angka tujuh ini? Ternyata saya pernah baca di dalam satu kitab, rahasia angka. Manusia juga punya rahasia angka kelipatan tujuh. Maka umur 40 ditambah tujuh, tambah tujuh lagi. Ternyata di situ ada rahasia. Ini ulama kita sudah hitung itu. Dan ternyata kalau kita pelajari angka tujuh, ini bahaya kalau orang bungkap, Pak Bu. Sebab ternyata memang ini adalah satu angka yang tidak sembarang dipilih oleh Allah. Makanya itu sikkiri kadang baca tujuh kali. Itu untuk tembus. Istikharah bil Quran itu melangkahi tujuh baris Al-Quran. Itu juga tujuh. Yang membuka pintu hati juga ada tujuh. Makanya ulama kita dari dulu pakai itu. Kemudian, saya tidak bahas terlalu jauh ke situ. Makanya, iya idi magalae mappuasa, tappuasangi mulai 1 Muharram sampai 10 Muharram. Bagi yang mampu puasa. Tapi ya ko de tulle mappuasa, cukup sedekah. Kemudian tambah belanjanya istri. Uang belanja istri harus ditambah. Nah, ini yang sunnah hukumnya ini. Nah, langsung tepuk tangan ibu-ibu, gembira. Tapi ingat, de nengka nagenna die itu narekko balanca. Ya kalau bukan kita yang merasa cukup. De nengka. Makkadaki ko engka gajinna lakkaiku 1 juta, gennani? Tidak. 1 juta gajinna lakkaita, mabbalanca ko pasae. Yako 10 juta ki Juppandang lo melli daster. Yako 20 juta ki Surabaya melli gincung. Yako 50 juta okko Singapura lo melli daster. Wanita memang begitu, pakaian tidak pernah habis. Selalu ditambah-ditambah. Hisabnya satu pasang pakaian itu, Bu, lama. 40 hari, 40 malam pakaian tidak dipakai sekali, maka itu kelak minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Itu bahaya itu. De to gaga koe. Bahaya ini, bahaya. 40 essona de nipake siddi agaga, kelak dia minta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maega, Pak. Penne mallosiang okko maneng mi laleng lamari itaro. Ada semua namanya hajja ini, hajja ini, hajja ini. Memang manre lakkainna penne plastik mi nanre. Iya. Cerai kristal dijejer di lemari. Cerai aga napake? Iya pennoi osing. Bajunya berjejer di lemari, baju cantik, baju pesta, engka maneng ko ri laleng. Tapi baju aga napake massempajang? Dasterna marepa napake massusu bolo siba massusu pusa. Talkum yang dipakai sholat lima waktu sehari-hari, iya mi keddikengnge. Tapi yang harganya jutaan, nanti hari raya Idul Fitri dan Idul Adha baru dipakai. Padahal itu sholat sunnah. Ini yang bahaya. Tapi de to gaga ko Berru. Hukumi merong kan. Maega. Ah, ini yang bahaya. Kita akan menuju ke yang lebih baik. Makanya, Bu, ya ko engka pakeatta, ada baju kita, kita malu pakai ketemu